Buenas tardes. Vengo de la Universidad Autónoma de Sinaloa, Facultad de Enfermería Mochis, Unidad Regional Norte. La materia es Enfermería del Adulto. Mi profesor Sayudo Leal, Francisco Javier. Mi nombre es Letziuria Martínez Aboite. Vengo del grupo TES 4. A continuación vamos a ver la preparación de la mesa de mayo. Que podemos ver está sobre una base redonda y una base rectangular. Está esta funda de mayo y dos campos dobles cubriendo la funda de mayo. Dentro de esta mesa está el equipo material que se va a trabajar. Es material de acero inoxidable. Podemos ver en el video las pinzas de corte, dos bisturín, también las tijeras, las pinzas de Kelly, y también podemos ver el separador de tejidos y las pinzas de Alice y las comprensas. Es el material que vamos a utilizar, es el que está en esta mesa de mayo. Es todo lo que vamos a utilizar. También tenemos un tubo de caucho y también un lápiz de cautelio y una pinza de fijación. Esto es lo que vamos a ocupar para el trabajo y lo que se conforma una mesa de mayo. Gracias.